Gardop Nilimonjerong Pipi Piniberta Arjuponita APHLC lamjai sarpo angtong inti ka thara tumpen pherangke amai kangnipon bangso pherangke amai ke phapon along ake hai angtong inti ka thar ahin pen em surjo rong phar kaninje alam thiji thinon claim ji claim non pu alam aputhak lamboi kipi rat sai claim bang atum aphan son ki pudun ke jakong kapa bob dun pusi pin rempon lo alang limit thangta ihut isi apor ke rat apharmat kache songpi abang phulo pusi lamthe along paklang ponlo lapen alang li rat aphan dia chohang nangji pusi ningje pon lapen bangso pherang ke amai along pen kachoning rimate lamthe ke paklar pon abang ke APHLC ke A group B group avi pusi ningje pon lapen nili mang along anta heman me pusi ningje pon lapen long walk do or die pu athepi KN pon ke kache song ington pon pe lapen ke chia so atoma phan waterless ing than theti ke bangso asai ke claim ington te pusi ningje pon bom bang bom pini an krihni pleng la song bong penang ni tum la so ka chi song nang pu central committee ben si ka pathik ma mate nang ni tum jong ben si la so site ke deng pon la la so pu thara ni hing ben puji pu bang ke ni yang thek ta paklang ono la so asong nang ke man ki kim ki rang amat si ki chi ki bi so men ing thanangi ki chi ki bi so phan dong le pata ing thanangi la pen beha be par kem la so license ta ing thanangi pusi la so song e ki kim ke rang lo la hello ni jok lo la so pu thak si pini rong atok anu ke dam sa la so lam thi kan si wang lo la pen rat amai lo ta ni lige la so lam ni yet pik lo la pen apijong Central Committee, LA Committee, Constituency Committee, PS Committee, Chingrum Pet, jo sing doloi long ta mai jo, hala dapat ni ni ye tang lo. La si la ke song ake mang lo song put hak pensil non bang la so bang ke claim lo. La si kumane kupini kan inje pen ahok lo rada phani si mang hu me me birta ta jape de lo tema sita dake kamang humi me jelam ke avelo itu ma kemang apu thak no la so kemang apu chunji phansi la ke kleng no dake thang na ta itum kamang humi me jelam ke avelo la pen rara phansi ta me isi kachuni ri kang tung la pen ka pachini kang tung bang la hello la hinin da kok na po lam tha pinang am tum ke si so ning kok chiri e bang do lo la si hini ke la ke don ilo lo ke don e the bang la lo hini ke doji ko man tu lo hala inno da bang ni don de ni le kaprek emprek si do popuro dang de lan si hini doi mate lasi kathar sarle puno nili bang nili ta la ke matha thevek lo kathar sarta matha thevek lo sita nili me thang mata nili jungjung na si pu nili ke akaprek pine emprek do kok si la so ja kong an so se paduri thulang pe bob thulang pu ke matha the pin lo la ke ha emang lo ta matha thelang la hai lam ke hema nam de dang la hai lam bang la si la so phuthak bang jok sita mela ke ningi bining athai masiave tomon jab oi kapre kalam ahut pen ning bi mi melam ta jabi sita ile tum la ning bi mi melam ana bang etum kroi tong nang ne la so bang ke ile tum ka karju ne athai da dolang kapati ni ne athai da dolang asi men la so bang ke kroi krela ning bang ke chipa bi der sonte mesen po etum ka che song ning a jak ding olang na pen last fight pu ni tum ki pu athe bang la hello last fight la so ka che song kapadusi ka che song Monsing tiso Kheroni Southern Range Ranger kenep tang agari tangka cho endet amat jurikindeng bid office alongpen puthot lothu plot Matijongni phai kep arni West Karbi Anglong Arlo Amreng Reserve ke parlo Matijongni phai Trok arni Lakha Sir kep Amreng constituency ke parlo jirikindeng pen ka helo kilometer kre near kep Mokoilum Forest Bid Office along ke do ingnam raikom sai khi atum joy pen birta longsi aron re pen rui kang tang ke pon bu arju longsi ame thanga sai ka che claim dam bom ahut ML04C 7706 agari pen nepdun check si jirikindeng anwan det si tong sekot pen Kheroni Southern Range Ranger Monsing ti sophan birta pilo donta arve ke jangpik ajok jerikendeng pen Kheroni atowar chelengun edet si puthot ni phai serkep arni jerikendeng an pale dam amat gari a hem phu pen mokoilum an pale si jingki pa hem so amat 80000 atangka cho endet amat jerikendeng bid office along pen lothu plot lo
lasi la son sai ke klem pulote jirikendeng ahawar malom joparni thengpi khanghu chimit me pin an lasi halaso along ta ranger monsing tiso kacharab dundopu honthe me melo puta ke okdong arata tumpen pherang kya thengno che thanpon आपका गाड़ी आपका गाड़ी मामा फॉर रेंजर को कितना पैसा दिया 80,000 दिया कब दिया आज में दिया हम दिया है आप दिया 80,000 दिया ना Lokhijan along bolero lapen cement car thangpon atrak ahir ing tangrak pen kachingkoy Matijong ni phai kep arni Bukajan police station ke parlo DDS atowar pi Lokhijan St Mary's School adung adu kekek along bolero lapen cement car thangpon atrak pardun ron pen kachingkoy Lasong se ada por phai sira achitim apor ihum bolero NL 07CC 2551 ahir ing tangrak pen kachingkoy lapen Kache thap atup bangpli sitami ahir ing tangrak pen areng ahu soponlo lapen ihum Guwahati pen Manipur ke damjipu cement car thangpon atrak bearing registration number PB 04A8891 sitami bolero kachingkoy adung hetsi chingkoy dun labangso cement truck katiwar amen lake soron sing lapen artaning kan thongkep rasir kep lapen non amat ke munit atum ke thang thelang do anasai sitami Bukajan raikom sai khia tum pensi chepare deng ponlo Bukajan में सरकुरु बे कार्बी आंगलों न्यूज Jorsing Kramsa inut BJP Cyclem Bang Phupherang ke media aphan kalili kalanglang alam karbok aputhak Amri Chinthong Press Club pen pin rempon Kedam tang matijong ni phainer kep arni Amri constituency apharman Unity Victory and Prosperity Rally amai ke padopon ahut Bersing ki weekly market kangkera puthak rat pen ningduk chepaklang aberta kapang dak apot kalili kalanglang pherang ke aphan karbok aputhak jasemet Jorsing Kramsa aphan pin rempon Media pu alangli sunglor pen kado kawe a media aphan kapero ke patipon lake Amri Chinthong Press Club det kali Angton media aphan alangli lason kali kalang alam karbok lake pin rempon lu Jorsing Kramsa alangli nondet kali kedamtang arni tame pherang ke atum aphan lapuson angkor kawe alam social media along ketok thek pon longlu non lapuson abang phu pherang ke aphan kalili kalanglang alam pen karbok pon ke kopi agyan ke longlo alangli inodrat aphan sai ke klem abang phu pulotang te kopi si angkor kawe alam social media athengno paklang nangpo Lasi alangli karbi anglong pherang ke mate media klembang pho atom aphan anpar tami Amri Chinthong Press Club atom aphan dia chohang vek nangji athike alangli kado kawe media atom aphan kapa phopon pen angkor kawe alam karbok apot kali pulotang te pherang ke abitong pen anparta West Karbi anglong lapen karbi anglong a pherang ke kaprega saisita dengpon nang kokpo Amri constituency apharman Unity Victory and Prosperity Rally amai ahut RVRA kachichak sensi towar ke dam ke bang pherang ke atom aduk kedo Tebok het Halloween pentado lasilahai apherang ke atom aphan lapuson karbok ke pherang ke abitung det kali rad aphan tami angkur kawe alam karbok aputhake kemia sai kali pusi penang anatum pen ningje ponlu Pinpur pon me karbi anglong authorities council sayam Dr. Tuliram Ronghang pherang ke aphan kanghon lapen kiplak ave alangli ke choki jun punon towar dam pridam pro tame pherang ke atom aphan kaike tame matha pon lapenan par tame pherang ke atom aphan inghon pon tang tenon lapuson abang phu Jorsing Kramsa pu inut BJP party klembang phu lapuson angkor kawe alam karbok lake jasemet pinremlo Lapuson abang phu aphan party penda arpu sorsi nahokta adim pekpon pidet nangji lapen party higher authority pen action envek nangji Amri local MSC mate EM diofing maslai tame non lapuson abang phu aphan ke lam ithebak chipu pen pari nangji apotlu EM diofing maslai tame CM Dr. Tuliram Ronghang along pen pherang ke aphan kanghon kamatha Charlie Pontha atheke EM diofing maslai Amri ahawar pen MSC ke hai abatai batai pho ang hoi ingni dun det pen pini arni antame pherang ke aphan kanghon kamatha pu thekpon longli lasikarbi anglong authorities council CM Dr. Tuliram Ronghang along pen Charlie Pontha jongsi senior political leader pu chekrong ji pulotangte social organization pen danglok kaprek aham phang asong atum aphan tame ardi pipon thek nangji